دوستان عزیز سلام علیکم. به هر یک تدفیسی به هر یک همکاریم در اینجا تراکین فساد میزنیم. بسیاری باید خواهش کردن که طرزی کار کارچه چخیل میزنیم همه سکرتوش و گبزه ما بسیاری وقت داپوس نمیکردیم پیش چخیل بود بعد چخیل میشود نورو را برای زکاس میپاختیم. این نور ما برای زکاس نه، برای نشان دادن مراجعت کننده ها دیول شکتور کردگی های نه ولی ساکلی پوینش خواه نشده کنن که اینجا پیشترک بیا مقصد نوار ما طرزی همیره کار کردش ایچوش سر میکنه چخیلی میکنه اوگلاش کرپیج میاد پیش دروازه دا این اینجا دا پایان دا اینمی اوگل 45 سانتیمتر نخی میپرتویم همینجا دا برای کرپیج سفید میکنیم پایان دا مقصد پست بیتون های 50 سانتیمتر های همخیل سفید میکنیم تگی چی میشود کرپیج برای اینقدر ما ادمیتکو را میمونیم پولنی پای سکوچی یکم رده سفید میکنیم سکوچ میزنیم پلاشتکه را سر میکنیم نو را تماشا کنیم پانش کنیم چی خپراسموتر خوب بگیرم ما کرو را ایالاو پادزاکاس سکرت کورکار خطی نشان تون دوده رفتن میگیم دام نو را تماشا کنیم که ما چیکار میکنیم شکاتور نمجده هازی اکا آبشی جا 250 کوادرات های ما هازی همجا شتاقه شما را نشان میتین همونش هم همی کار کرده برای اینکه اینجا هازی 50 کوادرات های آبشیش همش طرزاش نشان تون میتین نوارا پیگیری کنید انا آیا نهی مالوچ نی یا اینکه سفید ما سفید نیفتیم مالوچ نگرفتگیم نه خب اینا میگیریم دایی میریزیم او شرلا میکنیم تنگ میکنیم بعد آنها جمعیم جایی که ما شما را گفتم میفهمونتون اینا پایای سکوچ 2 سانتیمتر باید اینجا بزنیم و تای سکوچ توقع کردشیم اینا آنها خیلی میزنه سفید قطعی اینجا ما ادمیتکا موندگیم 45 ای 45 بیرونش سفید کردگیم ما سکوچ میزنیم قاق شوه هم خیلی سکوچ میزنیم میریم اوگل боло байнаш дига свет иҷош баъд сафед мезанем баъд скотч барои чӣ аввал ира ки сафед кардем скотчи 2 сантиметрара мезанем ҳам ай 2 сантиметра болош сабз мешава поёнаш сафеди коричневый мешава хушрӯй бад меояд барои ҳам қадар ҳозир скотчаке задем ай скотч болоша сабз аввал мезанем аввал плашаткара мезанем بعد از پلاشتکا بعد سفید میکنیم سکوچو 1 سانتیمتر کرپیج میزنیم بعد سرخه میزنیم انا که اینی خیکن مقصد ما توی کاری خدمت خطی شما را میفهمونم شما میتونین توی کاری خدمت خط کنین خلاصه نیم پایه امی سکوچ 2 سانتیمتر را سفید میکنیم سکوچ از این میزنیم بعد نوبتی پلاشتکا میشود پایانا سفید نمیکنیم که او را زدیم او را جزیر میکنیم دوینای را از خود میشود با مجبوری سفیدش کنیم برای اون که پای سکوچه توقع میکنیم نه تراورتینی оригинал боша ба валикча мезаниши траверtin намия сада чанд сумоай қим дора тез тез мешина барои ҳамқа ба шотка мезанем ина хати мо ина маълума ай хат поёнша нами паи шотка паи скотч нахе мекунем ина хеле секрет ина далш тамошо кунем ин ҷое ки мо ба шотка сафед кардем ҳамо растшот қати будан ки инҷа айнаи танаи дароза 45 сантиметр фур додем рост баъд иной урони кардем мақсад скотчи 2 сантиметрара кирпит кардем айнаи ҷа 45 фур дем инҷа ғишти 1 рада мешавад поёнда 4 рад ғишт мешавад ё 5 рад мешавад мебинем баъд дута ҳамҷада давраи 3D бо решат кардагиам дута давраи 3D меоябо ин мақсад ҳамаша нишон метем давоми навора тамошо кунем ки чӣ хел меояд ана ки плашатка та сабз мешавад вехо коричневый
анака нигоҳ кунед. ина инҷа мазид кардесем, ина шотка қатӣ ами сафеди ки дар ами таҳ задагиай болои ами кирпича болои кирпич мегӯм болои ами скотча ина мазид мекунем. Барои савза дар рамка мезанем, дар ами дурун савза дар ами дурун мезанем. вехи скотч да ки омадем нагзарона савза ба сафеди хидаш ам хел мезанем. савзи дуруна ки задем иҷора полни сафед мекунем. баъд навбати скотч кирпич мешава. урани бо тарзи заданша айчо сар мекунанд, чӣ хел мекунанд барои шумо тамин оварда нишон медиҳем. урани ам хел ки задӣ бо ам хел мазид мекунем. хай давоми оварда тамошо кунед, боз мефаҳмед. хоб анака иҷада вақте ки анамо сфедора кардем, скотча задем, болоша мазид кардем. дар ҳолате ки компрессор надорӣ ё ин ки ба компрессор кор карда наметонӣ ё ин ки свет надорем, метонем ки ба шотка бизаненаш. ҳар шотка қатӣ намешава. инами шотка қатӣ травертин дар салафан ай салафан мебурорен, дар сатил мерезенаш, 3 литр овш мерезен, мековенаш. агар ба шотка заданаш камтар неудоб набоша, ним литри дига қуш мекунем. хулоса то 3.5 литр ова дар ами ма медодум. ҳозир инҷа 3 литр об дохтагием, мезанемаш. шумо нигоҳ кунед, ҳозир ба ҳамон шотка мезанемаш. оли маҳмадонуко мегӯянд ки ба компрессор натонем хеле. компрессор дута дорам, ягон проблема нест барои компрессор. ба шотка ба хотири чӣ мезанамша ки токм ба иҷара намеяя кумаш. токе ки мен уделнител наовардам, иноам надоранд, як дист ҳамсояро суроғ кардан, хулоса надодам. проблема давои ай ки ба шотка ба хотири он мезанамаш ки кам мерава. инамиҷа 48 ё 50 квадратай 2 сатил мерава. агар ман амира ба компрессор бизанам 2.5 сатил мерава. ирани да назарро гиред. барои бисёриёш то ҷойра ки ман медонам устое ки тамос намегиранд қатӣ мо мегӯянд ки моро саволорашон наметан, мегӯянд моро заказ бите. баъд мегӯям мо хеле надорем, ина мегирӣ, инами қатӣ мезанӣ. ҳозир ҷама хелам то хаям. ҳозир мен ха мезанам то амбра омаданам, ман задан мегирам, зад намекунам. амбрам ки омад, вақти задан мегирам, ман навор мекунам. шумо бубинед ки чӣ хел меояд. баъд ногуфта намонад. инҷа давраи 3D якта мешава, якта дига он ҳуҷада мешава. ҳамира ман ҳамира тасмим гирифтагиам полни наворша пешниҳоди шумо мекунам. навосра мо полни задагием қариб омадагиай. хулоса иҷа то ҳамира коркарча мекунем, ҳамаи ҳамон дурун коркарч ҳам хел мешава. ина давоми наворро тамошо кунем. пеш меям. ина дӯстони азиз нигоҳ кунед. ҳамаш ба хотири ҳамо подписчикҳо ва одамои заказ кардагиам. пеш биё ақиб нарав. пеш нишон ина чӣ хел тар мекунам мегӯям. дохштӣ ба худо қасам ҳамин 2 нафар аз соати 8 сар то 7 дигара бозӣ карда кор кунад. агар 200-300 квадрат назани чиз мегӯям. ба худо қасам мегӯям. анака ба хотири ба компресс назадан нагуфтам. то ин наворро дастгирӣ бикунем бо коркарди амира паласакиша полни ба компрессор ҳой давӣ ба 3D бетон қатӣ рисункҳои нав қатӣ бо нишонтон метавонад. хулоса ки ана далша тамошо кунед. хуб хулоса ина хеле мезанем. тамом ки кардем. вақте тамом мекунем, баъд чӣ кор мекунем? баъди ин типа грунтовка якум слойша бигем. ана баъди давра меоя гуфтем. айнаму
қомати нами хона 3 метрай, то болои намира 3 метрай. Ҳанамира 1.5 метр. Чанд мекунӣ? 3 метр меёвем. Инам хел якта дубел мезанем. Баъд диаметри ҳамира 1.20 мегирем. Инам хеле жилкаро ҳалқа мекунем. У ҳалқаш дар оҷои дар сиреми қалама мемонем. Инам хел хат мекашем. Ама хел мура давра метав. Ина иҷа ҳозир як давра. Ина иҷа як давра. Одамое ки мегӯян нишон надодӣ, и ягон чи нестай. Просто мо дар ҳамин қизиқии кору нашобарад як фаромӯш мекунем. Мо ҳаракат кардесем ки ҳамаша бофаҳмонем. Ина дубел ҳамун жилкаро руст мекунӣ. Даран ҳамун сари жилка қалама мемонӣ. Ҳам хел мегирӣ тов метӣ. Мешавад давра. Дубела мегирӣ, ҷӯша ҳами сабз мазид мекунӣ, тамом. Анака дар як наворум, дар ду-се наворум нишон додагим ҳамин давраро чӣ хел мекунад дар гипса кардунани дар фасадани. Ина истани мақсади хел кардем. Иншоалло ки бо нишонтон метавем ки чӣ хел карда мешавад. Ҳозир скотч 1 сантиметр қати ҳамун давраро мезанам. Давраша тоқа байнш сафед мешавад, ба нишонтон метавем. Инам хеле дӯстони азиз ҳамин давраро скотч 1 сантиметр қати инам хеле мезанам. Ира оз ман шумода фаҳмондум абрам набуд. Ина ҳамун жилка ина байн дар дубели чипидаги ҳамин қалама ина хеле мемонем. Ина хеле мегирӣ хат мезанем мера. Шейхе тоша ҳамхел скотчданишани ҳамчунин ҳамин 1 сантиметрара мақсад хел дроз мекунем. У дустут хати регировка кан мегирӣ хатда. И дустут хати хеле мечаспонӣ. Калта кишид ба дуста наздик омадӣ, бод розиш мекунем. Хел خلاصه که بعد میخه میزنیم که شو خوب. خلاصه که باز ما همیشه درونش سفید میکنیم نشان تان میدیم. تریدهش چخی سر میکنن روشانه نشان تان میدیم. رفتیم درش تماش کردن میدیم. اینا подписчикои азиз нигоҳ кунем. Якм скотч задем. Ина хай давра худаш. Ина якм скотч задем. Аями скотч 3 сантиметр отметка тордани ҳамчунин. Ана дима мезанем. Ина дима задем. Дима задем. Ҳай диям 8 сантиметр отметка мондаги. Ина нигоҳ кунед якма задем 3 сантиметр. Дима 8 сантиметр отметка мондаги. Боло поён. Ҳозир ура мезанем, нигоҳ кунед. Ина 8 сантиметр партофтем задем. Бо 3 сантиметр отметка мондем. Ҳозир анака ура мезанем. Анака ина хел 8 сантиметр мепартем мезанем, 3 сантиметр мепартем мезанем, мерем боло. Баъд айҷа меем поён. Ҳозир анака анам хеле ҳамаша мезанам, бо нишонтон метавам. Баъд бо иша чӣ хел мезанем, бо иша нишонтон. Ина дӯстони азиз, анам хел ай байн задем, боло рафтем, омадем поён. Ина анака ҳозир бо ихе мезанем. Ихе мезанем. Шумо давоми навора нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед. Ина чиша задем. ҳамоне ки
автор ҳамоне ки байнд ана ки ҳозир ай боло мезанем мерем бо поён мезанем баъд тарзи бридан шава давоми навора бинем инам хе зада мерем боло баъд бо меем поён баъд бо тарзи бриданшани нишонтон медиҳам иншоалло. Бана нигоҳ кунед ки полни на тайёр шуд. Тарзи скотчзаниш не хелиша мезанем аввал иса баъд иса баъд бои тариша иса хай дидем ки чӣ хел зада мешава каме ҳам боша ина нишонтон додем ана ки тарзи бриданша нишонтон додем бо тарзи бридан шад дигари шавад баъди навбати ё ҳозир чӣ хел бридан мешава ҳамин тарзиина нигоҳ кунед ҳар инайра мебарем ина айла бой ҷӯштар мекунем айла инамира мегирем неша нехе ана ин кирпич ихе меша ин кирпич ихе меша ина ихе ин кирпичиш бо ихе меша اینجا باید این شبا کننشو میگی خلاص های ذات کاری ما نه همه که این که میکنه یک تا ایخه یک تا ایخه اینجا باید خیلی شواف کنم میمده خلاصا نه خیلی رفتن میگیره اینم خیلی برآمدن میگیره شما نمی کار کنید مسئله رازمیر است دل خور رازمیر ریختن نمیمونه فقط نگاه کنید موری که دراز باشه خشون میاد میتونه کلامش کنید میتونه مایداش کنید در فساد سبستان ما کردگی بدیم مالوچ نسبت قطعی تاریخ نسبت قطعی دو سویتا سه سویتا بود کلان ترک بدیم وازی ما میکنیم با نشانتان میکنیم دالش رفت اینا 3D دوره ما پول تیار شده اینا دیدیم چه میبرم خب اینا اینم خیلی تیار میشه نه اینم خیلی تیار میشه نوشم زدم وازی میدم خیلی 3D شم میبرم مقصد که ترجیح نمیبریدنش هم خیلی میشه الان حوزی ای بالای همی سویت ساز با شوتکا مزید میکنیم کمپرسور باشه چنگ میزنی شوتکا باشه تنکوا مزید میکنی نی کرپیچوش کارچ نسوید میشه اینی چورکنجوش سفید تاش همی ساز میمونه سه سوید میشه اینا شوتکا را تار میکنی در نمی رنگ ساز الان خیلی میبری میشه این رستورا بشک اینجا را یاد را بشک اینجا نشان بتیم اینجا را بشک میشه کشای شکیدن یا ور بزنیم میشه انا که مسکوچ های نمیخه میپشانی وقتی که بعد عدلنی سرخ کردی سفید کردی نمیگذارونه نه معلومه اینا درونی رو میگیری سفید میکنی ایشا میگیری سرخ نمیخه پول نماز میکنه همین چیچنی 20 minut دوزی همینجا پول تیار میکنه آدم تری انا ایش حوز ما ببرم توی جرا مزید کنه بعد بوشا مزید میکنیم ایش حوزی باینده بیویا با نشان تان بید اینا مزیدش میکنه نمیبینی که بعد مقصد که نیشه سرخ میکنیم دیچار کنجره سفید
خیلی مزید میکنی نه روی قفت قاق شیدن میگیره. نه هم تو بشپی اینا خلاصی گپ که اینا خیلیش کردیم نه تیارش کردگیم اینا رسمکه اینه ایره بزنیم چنگش قطی با یورا با شدکه میزنیم حوزیانه اوگله کرپیچه باید بزنیم الان همه رو از نشانتون میتیم خلاصه که اینا دور رو زدیم شما بینیم بازی اینا اوگل سر میکنیم کرپیچه نشانتون میتیم ایچوش سر میکنیم و تاش کم تره نه افتاد تفته سش قاق شو اگر سفیده میزنیم بعد ای پای کرپیچوش میشه خلاصه تریده نمیخکنی اینی کرپیچی باید بزنیم اینجا سکوچ 2 سانتیمتر داریم تای همی سکوچ را ورونی را میمونیم ورونی میمونیم ادمیتکا میمونیم بعد همی 1 سانتیمتر را میگیریم بعد همی سر میکنیم بعد بلوی ادمیتکا میمونیمش ایشون در بلوی اینی که میزنیمش خب میمونیم 30 با 10 значит اینجا 11 میگیریم ای تای خط میزنیم 10ش میمونه 1 سانتیمتر کن اون که حاضی نمیشه 10 سانتیمتر پس سکوچ میزنیم تا بلورا میریم بعدی که رو زیم این ایلای نیست سکوچ 2 سانتیمتر 30 چین میکنیم اینو خیلی باز نشنو رو پرست نشون بکن این اینجا شو رو میکنیم هم 30 موندگی را تا بیشتر این خط میکشیم اما ای او پرای خط نمیگه میگه میزنیم ای پرای نشپتل میمونیم خب انا ای دیگریش ای خیلی میزنیم باز بیا اول رزمیر میمونم انا که این دیگریش هازی نشون میتیم 11 موندیم 1 سانتیمتر ای تای خط میزنیم همطور ایشا 14 میگیریم 14 ای او پرای خط سکوچ هم میزنیم خودش هم 15 میشه بعد ای او نشانی 30 میمونه این که میکنیم خلاصه که انم خیلی تو را میره خیلی 10 باقی تو را میزنیم بعد تریوشا بیا پیش نشون بده یا بود انم خیلی میزنیم میره تو اون طوری تارشا میتونیم که انم خیلی کنیم زدیم بود کردیم با نشون تانید داون اور خلاصه دوستان عزیز بتونی تاش ترای از با کاویوش هم زدگیم کرپیچوش اینا نگاه کنین کرپیچوش زدگیم خیلی که شما را نشون دادیم دا اوگل انا خیلی با سفید مزید میکنیم هر آن چیزی در تاش هست با همون مزید میکنیم دوره را با ساز کردیم که سفیده با سفید میکنیم بعدا کرچنی سفید میزنیم خلاصه که وقتی کرپیچه زدی تمام کردی نمیخوای مزید میکنی بعد سرخک شکیدی نمیگذارونه انا کن آماده با انا که باز زدنی با کمپرسر میزنیم اینجا سر میکنیم ازی میزنیم میریم کلا
اینجا شروعی کنید سخت های یکمین کوش رو میدوزم به شورش بعد میزنید این یکمین سلوی زبدیم این همون سطیل ها این سطیل نوا تا سخت نه باز بزنم معلوم میشه بسم الله الرحمن الرحیم من اصلا زدن بگیره باری سوکشم میزنه این کار کشه اوز نمیره ای باز کنی این همونی کنه همسانه برم کنه من سوکش نمیره سوکشم بزنیم ببینید شو سراغ بکنید بعدم میکنیم آفرین tak mana akhir harakat میکنید تو اخیرا نشون بدید من دوستان عزیز اینا تمام کردیم زدن یا نمیره شما دیدین که چه زده میشه اینا ریسم کوش اوزی ترای نه که نوبتی دورو میشه اینجا زینه را موندگی من نکه اوزی من شما را یه چیز دیگر را بفهمونم قیبه نیسته نی چورکنجا چورا حوزی سفید میکنم قاق که شوه بعد خیس کوچه چورکنجا میزنمش
بعد полный сырхш мекунем коричневый. Бас кочура мекунем, ҳамон чизе мехоҳем, ҳамон мебуроям. ҳозир инаи сафедора мезанам, нишонтон метам ки бояд чӣ хел кардан дар кор. хулоси гап ки инам хеле мекунем. тарзи коркардша бисёр пурсидем, намин тарзи коркардаш мешава. чиста ба хотири ҳамон бародаро, ҳамон устоое ки мехоҳанд ҳамира ёд бигиранд. ана чоркунҷора ба нехе шоткача нахе ҳамин як давраро инам хеле агар бизанем мақсад 1 соат 2 соат вақта мегирад. ҳар ка ба ҳар мақсад то кор мекунад. яке аз ҳамон усулое ки кор мекунӣ ҳамон. ана хеле полни ҳардаша мезанем. қоқ ки шава бо 4x4 скотч сафеда зардай мезанем ҳамашона. баъд коричневиро мешакем, скотчро мекунем, ё сафед мемонад, паёи скотч сабз мемонад, кирпичо коричневый. ана ака нигоҳ кунем ки чӣ хел мешавад. ана ушани одиянам хеле мезанем. қоқ мешавад, скотчро мезанем, коричневи мезанем, давраи девона меояд. нагир дарозара сирша шакида неи угла шакидестай скотчам фақат анам та мемонад. намҷода я 6 метр 5 метраш тарай барои анами ҷои тари истодагием. ана тамошобинои азиз, вақте мо ёро сафед кардем, иҷада ба ёдтон бошад 3 фурдодагӣ будем, 3 ба 3 мондаги. вақте вакрукша 1 сантиметр зади 5 мешавад. анаи чорай ку 5 мешавад. анамира мегирем, ина пеш ми. ина скотчо худаш маълума, ай байни скотч ба байни скотча инамхе. ина. инамхе мезанем. скотча ҳама тарафаша мебинем. инамхе мезанем. баъд вақте ки коричневиро задем, вақти коричневиро ки задем, кандем, ё ҳамаш мехезад, иҷа сафед мемонад. хулоси гап ки анамхе зада рафтан мегирем. яка ҳар коркард қад кор карда мешавад. ма ҳамин як намуд чайна шумода нишон додам. ба намуди компрессоришани оли нишонтон мекунем. полни ручной буд барои одамои бе компрессор, барои одамое ки мақсад на ҳар як шахсият барои кора ёд гирифтан аввал дига условия, дига усул қад ёд мегирад. баъдан ки ёд гирифт, баъд ба условия дига кор мекунад, ба условияи кори худаш. мақсад ба тои кори худаш. барои ҳамин қадар ба он наворо тамошо кунед, ҳамин чӣ хеле меояд. қариб ки фаромӯш мекунем. ана дӯстони азиз, коричневый цвета аю сатил даи сатил заправка кардаем. на шакидисай мақсад ки намхе карда мешавад. ё инҷа тараш мекунад, инҷа мешакад. на диде скотч дагем. анхе пол мешакаш, во скотчо шаки кандем, нишон медем. чхел омадагиша қанча рисункаиш шотка қати бе рисунка меша. ака ба компрессор кор кунӣ, рисунка доруши. хулоса намхе карда мешава. ана ки бубро ай боло скотчо шапка поён биё. ана баъд зура скотчоро меканем. я 4-5 та шай байн бикан, ҳамон боло поёнтарак бикан. инҷа бабинам баъдан бо усша
آخر نشان بده. ایسه بکا ایسه دای جب تو. خیلی خلوصه نمیخواه میکنیم. ولی که کنده با نشان میتیم که چی میشه. اینا دوستان عزیز کاری ما. ندارم. در میتریده تایور شده این هاردش. پروست آوازی ته سرخ باشه بعد قطعی طور میگیره. یا اساس وقتی که پلاساکی باشه بعد اینا رو بکنید خوشبوی بعد میاد. همون خیلی هم خوشبویه ولی یکای پیش دیگه های. نه سفید سرخ سبز اینجای افتابش. ندیده چی کورکارت کرده میشه و بعد چی تیار میشه. شما نگاه کنید نه. ولی نه بتون تاش زدگی سفید چه خوک شوه کرپیچش میزنیم رنگی گردی داره نه اوگل بعد کور مقصد تمام میشه باید با خیلی تو لگزنش هسته تماشا کنیم. خب که باشه اینه بیتونی سنی پایانی که سفید کردگی بود کرپیچه مقصد در روز زدیم ای بعد یا بید افتاب میتوه اینجا نشیدش کلیوش آو کرد سکچو غلطیدن ای سرش شکای نمی قپا انا که حوزی ما میره دشتاو کردشتیم کرپیچوی رازمیر 10 با 30 کردگیم و گلو در نشان بدیم چخی رازمیر میگیری چخی میزنی امیرانی هم خیلی 10 با 30 هم سفید قطعی ای بولوش نمیخواه مازد میکنیم بعد سهر خدا خواسته باشه سرخش میشکیم سکوچو را میکنیم تیار میشوه همین ساکلی کرپیچی ما نه تو نونجا رو شکر تمامیش کردگی انا اکنون انا خیلی خلوصه همه خیلی مقصد در گرمی نشید در شکی نشید بعد در شوی میشوه بازی مده همه خیلی شید ولی پگه بشکیم و پیشنشون تامتیم خطی لکشکیش ببینیم که بعد خیر اومده یه مقصد که هم خیلی بکنیم انا چه خیلی که فهموندیم سهر در کم کم شکای فایزو بود خنکه مقصد کم کم شکای سکوچو نمی قپا بعد یا بیده افتاب میتواش گرمه میزنیم سکوچو کشول میشه اوی میشه و شاوده زدیم دیدین انا باز اینا بشکیم سرخشه بعدا سکوچوشو میکنیم همین که قوق شید لکشه میزنیم اینی بود тарзи задани анами коркарди анами травертӣ нагар дароза полни кирпич кардаги нероз мезанем баъд види аниқ дақиқаш мебуроя на дӯстони азиз полни тамом шудаги қоқ шид полни фақат лак задан дар кор фақат лак задан дар кор тамом فقط لک زدن در کار لکاز لکش رو میزنیم تمام بسوید نیلک نه برای فساد پودر 3 نمود زدگیم ده تایی 6 دانه ایرا برای پیش تیار کرده بودیم زیوتی کردگی مقصد تریمو 3 بار تیار کردیم دام 250 کوادرات ای سیم باشه اینا پر تیار کردیم نمی زیوتی که پشتی همی خونه دا میزنیم طرز همی لک تیار کردن پودر داختن همش در همی کانال هم هسته ویدیو پیشنهاد بدریم ببینید نکازی امری ولی کتر میکنه و دیگه اونجا زدن شروع میکنه
نه پودروش میکنه سی نمودی یا ویبری خودی سوی خونه انا همیرا همیلا تا هملا و میزنشه و نشونتون میتیم برای جلو دادن همون پودرایی که در همجا زده میشه برای جلو دادن اینا خیلی لکشه میزنه میره خلوصا تو لا خوابا نما خیلی دیگه دیده اینه که زده میره اینجا دادش سی رنگش میکنه کو ایول قاق شوا و رنگ همون میشه خیلی یک 5-6% فرق میکنه نه این قاق شوا هم خیلی میشه نه که یک 5-6% ایره سی رنگ میکنه وقتی قاق میشه خیلی میزنیم لکه پول که قاق شید آخران نشان میتیم و دیگه انشالله که میفهمیدگی ایامی جا بخشه میگیره اگم چی دوستان عزیز خیلی تماشا کرده کار کرده همیرا پولین لک پاک زدیم تایوس جنباز کردیم جبلی کرپیچ سوکل ستان نه دکراتیکا نه زرالوش نشون میده مقصد که این تراویتینی که شما تماشا کردیم همین تراویتینی که شما تماشا کردیم وقتی که من خودم سر کرده بودم کار کرده همیرا با شوکا سر کرده بودم بعد поступление مقصد یادش که گرفتم بازی خیلی که نوروی مرا میبینیم پرو نداره عقل نیست لبوینم چه میزنم انا که شما اول همین خیلچه یاد بگیرین اما آدمایی که میخواهیم بعد با کمپرسرش با خودتون اونجا میوین کارو بکنه همین نوار خوب پراسموتر بگیره за کسی نوبتی ده با کمپرسر پول شاتکا پاتر استفاده نمیبرم پیشان پیشنهاد اینا دوره کردیم با خواهشی خودی خاندار کاریچ نیسوید یا کاریچ نیسوید این سفید یا سفید این ساز اینا ساز همشه دو تا دوره مونده اینا دیگری اینا این دیگری انا که پیش بیام همین نقشه بگم یا برا دارم این نوار این همین تراویتینه ما تراویتینی پراستوی میدیم ای 20 تا 25 در کوادراتش حقی استا میزنیم محصولات خانه‌دار کاره اگر محصولات ایما باشه ما مقصد زنگ میزنیم اون نرخ نوار میفهمیم اون جو و اون مکان نرخ میفهمیم بعدا نرخ میکنیم این اینجا 50 کوادرات 4 ساعتی 4.5 ساعتی رفتگی ای همش این ایارا عدلنی 300 سومی نرخ کردیم دو طرف در درون کو اینمی پشت در 1 ساعت زدیم در 2 ساعت زدیم در 5 ساعت زدیم در روز قریب نمیره قد بقد که نوار دیدین شاو شید و سهر شید خلاص دیگه اینمی دوره اینا نمیره 300 سومی نرخ کردیم زدیم اینا نرخشانی گلتون زدن در دوامی که این برای نرخ نیم در این نوار نمر نمیشوه برای زکاس با خاطری که ما کار کرده میره دیگه نوارو ما تماشا کنیم نمرو هست این ایبت تراویتینی که ما شما را نشون دادیم و با همون خویش خیلی شما نوار در لایک مونیم در کانال پاکسا چکنیم نوار را پاون کنیم انا خیلی نوارو بخواییم با پیشنهادتون کردن میگیریم زنده و سلامت